Nyob zoo, nyob zoo tsaus ntuj rau txhua tus phooj ywg na. Rov qab los dua na yom, txawm nyias qab qeeb es nws tuag rov qab los dua. Leej twg nyob hauv no ces hais hi thiab hais nyob zoo na. Nyob zoo tsaus ntuj yom, leej twg tsis tau pw ces los koom kuv na, hmo no kuv yuav coj nej mus saib tej yam zoo zoo na. Leej twg tsis tau pw ces los koom kuv na yom, los koom kuv, hmo no kuv yuav coj nej los saib tej yam uas zoo zoo na. Leej twg los no sau hi thiab hais nyob zoo na. Los sib tham yom, muaj lus dab tsi los tham tuaj na, sau ntawv tuaj tham tau yom. Los na, leej twg los no ces hais hi thiab hais nyob zoo na, nyob zoo tsaus ntuj rau txhua tus phooj ywg yom. Leej twg tsis tau pw los nrog kuv tham na. Sov sov li pw tsis tsaug zog los peb tham lus ua si na. Los na, leej twg los no ces sau hi thiab hais nyob zoo na. Nyob qhov twg os? Nyob nrog nej nyob hauv Fev na yom, tab sis lub zos nyob rau nram Lav Txaus na. Leej twg tsis tau pw ces los sib tham lus ua si na, sov sov li os, pw tsis tsaug zog thiab. Hmo no kuv yuav coj nej los saib uas ib yam uas zoo tshaj plaws li na. Leej twg xav pom no ces ua siab ntev nyob ib me pliag saum no tso na. Muaj ib tug hluas nraug hais tias cia zwm cia nruab siab no, nej sau ntawv phaj xam peb nyeem tsis tau ho. Muaj ib tug tias peb yog Hmoob no koj sau ntawv Nyab Laj mas kuv haj yam tsis paub ib qho li thiab lauj. Nyob zoo, zoo nkauj zoo nkauj luaj li os. Nyob zoo, ua tsaug na. Hlub koj ua tus kawg, nyob zoo nkauj Hmoob. Nyob zoo rau koj thiab yom, kuv pom koj daim duab me me xwb tsis cwj tias koj tus twg tab sis nyob zoo rau koj na, hlub koj ua tus kawg yom. Los na, leej twg los no ces sau hi thiab hais nyob zoo na. Leej twg muaj lus dab tsi xav nrog kuv tham no ces sau ntawv tuaj nrog kuv tham hauv no tau na. Nyob zoo rau koj nkauj Hmoob txim hlub. Nyob zoo rau txhua tus phooj ywg yom, leej twg muaj lus dab tsi tham ces sau ntawv tuaj tham tau na. Sau ntawv tuaj tham tau yom, los peb sib tham lus ua si os, sov sov li pw tsis tsaug zog li os. Nej nyob rau qhov twg puas sov nej thiab yom, ntawm peb no sov tshaj plaws li na. Saib dab tsi no? Saib tej yam zoo zoo heev li na, tab sis nej os siab ntev tos ib me nyuam pliag me me no, nej los saib kom coob coob os, kuv mam li coj nej mus saib tsam ces tej tus nws tsis tau pom na. Leej twg los no pab kom like kom share rau kuv thiab yom. Kom like kom share thiab thiab rau nej cov phooj ywg thiab na. Koj muaj dab tsi yuav qhia pub rau peb paub thiab os los? Muaj tej yam zoo zoo yom, kuv muaj tej yam zoo zoo qhia rau nej na, tab sis ua siab ntev no kuv mam li coj nej pais saib thiab mus qhia rau nej os. Ab teb peb thiab mas. Nyiam koj lawm os, nyiam kuv tau kawg mas. Peb yog Hmoob yom, es tau kuv tsis teb koj los puag ta koj sau qhov ntawv Nyab Laj rau kuv, kuv twb tsis paub yog koj hais li cas yom. Tam sim no muaj neeg los saib txog 19 leej yom, nej los saib ib leeg ntxiv na, txog 20 leej no ces kuv coj nej mus saib kiag na. Nej sau ntawv Nyab Laj tuaj kuv tsis paub, nej xav kom kuv teb nej, nej sau ntawv Hmoob xwb. Nej sau ntawv Nyab Laj kuv tsis paub tias yog nej hais cas no. Nyob zoo os, nyob zoo yom, yog koj sau ntawv Hmoob koj kuv paub thiab, yog koj sau ntawv Nyab Laj ces kuv tsis paub, rau qhov koj lub npe los nws kuj yog ntawv Nyab Laj kuv twb nyeem tsis tau thiab yom. Nyiaj Nus Thoj, sov sov koj los? Sov mas tawm fws lug xwb os, sov sov kuv heev na. Cas koj yau ua luaj na? Kuv hnov kuv hais loj kawg nkaus li yom, tab sis yog tias nej tsis hnov no kuv mam phab nyaj tso xiam kom loj kawg nkaus seb nej puas hnov na. Kom dab, txhob mas nws nrawm dhau kuv nyeem tsis tau yom, neeg saib 30 tawm leej. Khoom dab tsi no ho zoo zoo no xav paub ha ha. Hlub koj nco koj tos me os, tam sim no nej los saib coob coob kuv coj nej mus saib yom, tab sis tau kuv twm nej cov ntawv mas kuv teb nej tso na. Kuv tiag koj puas tau muaj txiv na has? Kuv tsis tau muaj txiv os. Cau Yus Xais, koj zoo nkauj heev, ua tsaug na, kuv tsis tau muaj txiv na. Kuv tsuas yog hluas nkauj xwb os. Yog tias nej leej twg muaj dab tsi sau ntawv nug kuv ces nej nug kuv cev ceev lub sij hawm no es tam no muaj tib neeg saib coob coob ces kuv yuav coj nej mus saib yam zoo zoo thiab kuv yuav mus qhia rau nej tias nws yog dab tsi na. Koj nyob rau lub zos twg os? Mis Vaj yom. Kuv nyob rau Lav Txaus kuv lub zos na, tab sis tam sim no kuv nyob rau Vias no yom. Nyiam koj lawm os, ua tsaug na yom, nyiam tau kawg yom. Npe hu li cas? Npe hu Nkauj Hmoob no, yog xeem Muaj Xyooj na. Leej twg muaj dab tsi nug nej tsij nug tsuag tsuag tuaj os. Nej nug tsuag tsuag tuaj ces kuv coj nej mus saib qhov zoo zoo kuv qhia rau nej ntawd no. Tam sim no muaj neeg tuaj saib 46 leej lawm na, tib neeg saib coob coob mas kuv xav kom sawv daws pom na. Cia koj rau kuv saib nawb. Tau kawg mas, xav saib tau kawg, ntshe yog nej tsis xav saib xwb yom, yog tias nej xav saib no tau kawg na, phem phem xwb yom. Leej twg nug dab tsi nej kav tsij nug ceev ceev tuaj na yom, muaj neeg saib coob coob los na, nws saib 50 tawm leej no ces kuv coj nej mus saib yam kuv hais ntawd tsam ib pliag ces tib neeg nws ho tawm dua ces tib tus nws tsis tau pom na. Nyob qhov twg os? Kuv lub zos nyob rau Lav Txaus yom, tab sis tsam no kuv nyob rau hauv Vias no. Nyob zoo os tus neeg zoo, nyob zoo na. Leej twg los no pab kom like kom share rau kuv na, xav tau koj los ua kuv tus poj niam os, koj xav tau kuv los ua koj tus poj niam es koj ua tau muaj poj niam os. Koj ua tau poj niam es koj ho xav tau kuv los ua koj tus poj niam, koj haib luaj na, ua tsaug kuj haib tsam tsam thiab yom. Ok yom, tam sim no tib neeg los saib coob coob ces kuv yuav coj nej mus saib xwb ib yam li ntawm no yom, kuv yuav coj nej mus saib os cov tib neeg ib yam li tias lawv muaj mob na yom, lawv muaj mob lawv noj peb cov tshuaj xws li tias ntawm no lawv zoo lawm na. Ces kuv yuav coj nej mus saib hais tias nws zoo li cas yom. Thiab kuv nyob rau Vias no xwb, yog tias nej leej twg xav pom cov neeg uas lawv muaj mob lawv noj tshuaj zoo no los nej tuaj kiag ntawm Vias no kuv coj nej mus saib mus nrog lawv tham los tau na. Ho yog tias cov nyob deb deb no ces nej nrog kuv saib ua ke hauv xov tooj no yom. Koj tsis muab los saib ces kuv tawm lawm os. Txhob maj tawm os, sab ntev kuv tab tom muab kiag no lawm na, tsis tau dab tsi zoo os. Ua hauj lwm dab tsi hauv Vias nyob zoo ua cas? Txhob maj na, kuv mam li los teb nej cov lus yom. Tam sim no kuv coj nej los saib cov tib neeg mob, lawv mob lawv noj peb cov tshuaj ntawm no zoo lawm na. Xav ua koj tus txiv tus vauv, xav ua kuv txiv, koj txiv tus vauv, tau kawg yom. Koj zoo nkauj heev li os, ua tsaug na yom. Tam sim no kuv coj nej los saib yom. Yog tias cov tib neeg nej nyob ze nej tuaj ntawm Vias no kuv coj nej mus saib cov tib neeg uas lawv mob lawv noj peb cov tshuaj xws li tias ntawm no zoo lawm. Mus saib mus nrog lawv tham kiag, cov nyob deb ces nej los koom kuv los nrog kuv saib hauv xov tooj no yom. Nej pab kom like kom share kom uas nej cov phooj ywg pom thiab na. Cov tsis muaj mob los nws tau qhia rau cov muaj mob kom uas lawv tau kho lawv tus kheej yom. Peb cov tshuaj no nws yog cov tshuaj zoo zoo thiab nws kho tau cov tib neeg mob cov kab mob NCD na. Xws ib yam li tus poj niam ntawm no nws mob mab leej paj mus luj yom, xws li nws mob mab leej rau tsev me nyuam na. Ho tus ntawm no na, tus ntawm no nws yog ib tug poj niam Hmoob yom, nws mob kab phob las xaib no, nws mob kab phob las xaib ces nws tso quav tawm ntshav no ne yom, nws tso quav tawm ntshav no nws kuj noj peb cov tshuaj ntawm no zoo lawm thiab na. Ho tus ntawm no xws ib yam li yog tias nws mob mab leej tab. Tus ntawm no yog nws mob mab leej rau lub qog mis na, mob rau nws lub mis na yom, nws mob mab leej rau nws lub mis na, tus ntawm no na yom. Cov phooj ywg nej los hauv no nej pab kom like kom share rau kuv na, txhob maj tawm ib pliag kuv coj nej mus saib duab tag kuv tseem muaj lus nrog nej tham yom. Los na, leej twg los hauv no ces kom like kom share na, kuv coj nej los saib cov tib neeg yom, nws yeej muaj coob coob tus lawv muaj tej yam mob txaus txaus ntshai lawv tau pem kho hoo mom yeej tsis kav kho thiab tsis kav lav yom, ces lawv noj peb cov tshuaj ntawm no kuj ua rau lawv zoo tu qab thiab. Tsis tas li ntawd yom, cov neeg tawm tawm pob li no los kuj xam maj ua rau nws zoo pob tau thiab no, ib yam li tias yus tha tshuaj txhaum tej no los yog tias yus yeej txwm tawm na yom. Xws li cov neeg uas nws pheb khaj xam as tej no yom, yus siv ntau ntau hom tshuaj ces ua rau yus phiv, yus lub ntsej muag tawm pob li no los yog tias yus yeej ib txwm tawm li no los kuj kho tau na. Niam laus, kuv kuj mob mob xub ntiag thiab. Yog tias mob mob xub ntiag no nws muaj ua kaj uas yuav mob mab leej rau qhoj mis, tab sis nws yog tias nws tseem tsis tau mob ces koj tseem hnov zoo li koj ces nws muaj cov tshuaj pab tau yom. Koj tos ib pliag no kuv mam li muab cov tshuaj ntawd rau koj saib na, tus mus ua neej ua ntej lam yuam lub siab na yom. Tus viv ncaus koj tos ib pliag kuv mam muab cov tshuaj ntawd rau koj saib na. Nej los saib yom, xws li tus ntawm no kuj yog ib tug neeg uas nws mob npaum vam yom, nws mob zis qab zib na, ces nws noj peb cov tshuaj ntawm no ua rau nws kuj zoo lawm thiab os. Cov mob ko taw lwj tas li no los yeej tseem kho tau zoo na. Yog tias leej twg muaj mob li no, nej txhob ua siab deb yom. Cov duab ntawm no mas tsis yog peb lam tau lam muab lwm tus neeg li duab los tso na, peb yeej muab cov tib neeg uas nws mob nws tau noj peb cov tshuaj ntawm no zoo tiag tiag li duab los tso yom. Yog leej twg xav pom tus neeg tua ci, xav nrog tham tua ci kiag, nej tuaj hauv Vias no, nej hu xov tooj rau kuv los yog sau ntawv rau kuv tus fev na yom, kuv coj nej mus ntsib lawv mus nrog lawv tham tau. Ho yog hais tias nej nyob deb no los nej nrog kuv saib hauv xov tooj no tau ib yam. Xuv tshuaj ntawm no nws yog xuv tshuaj pab rau cov neeg uas tsis muaj me nyuam na. Cov tib neeg uas nws tsis muaj me nyuam los noj xuv tshuaj ntawm no pab tau rau nws kom nws muaj me nyuam na. Thiab xws li cov neeg uas nws yeej muaj me nyuam tab sis mas nws muaj ces nws pheej poob pheej poob ces nws pheej tsis nyob txog thaum yug na yom, los noj xuv tshuaj ntawm no pab tau thiab yom. Tus hluas nkauj nplog ntawm no yom, xws li tus hluas nkauj nplog ntawm no na, nws nyob rau tim Doov Doj yom. Nyob rau tim Doov Doj na, nws tsis muaj me nyuam ces nws noj peb cov tshuaj ntawm no tas kuj ua rau nws tau ib tug me nyuam no lawm thiab na. Yog tias leej twg xav ntsib nws thiab xav pom nws no los nej tuaj rau hauv Vias no yom, nej yeej ntsib tau nws ib yam nkaus na. Ntawm no yog thaum nws muaj me nyuam yom, nws thaij nws pem es koj mas nws thaij tuaj na. Ho thaum nws tsis tau noj ces nws tsis muaj me nyuam ib yam li no yom, nws tsis muaj me nyuam na, thaum nws tsis tau noj peb cov tshuaj no na. Ho tus ntawm no mas xws ib yam li yog hais tias nws mob Tus no yog nws mob paj doos qhob na, tus no na yom, yog nws mob paj doos qhob, mob yam tes yam taw o tej no na yom. Tus no kuj yog ib tug Hmoob yom, ib tug Hmoob na, tus ntawm no nws mob ko taw vwm os, tus no na. Nws sab ko taw lwj tas li no tab sis nws noj peb cov tshuaj ntawm no tau ob as thiv xwb ces ua rau sab ko taw qhuav kiag li no yom. Tus no nws kuj yog ib tug hluas nkauj Thaib thiab na, nws mob mab leej kab phob tus ntawm no na. Niam laus, txog lub hli yus yuav coj khaub ncaws pheej mob mob xub ntiag thiab yus muaj me nyuam los poob tas li xwb. Yog tias muaj me nyuam poob tas li ces Peb muaj cov tshuaj kho tau yom, peb muaj cov tshuaj nws yog xus puag ta kuv tau tso nej saib los ntawd yom. Tus hluas nkauj nplog puag ta mas nws muaj me nyuam ib zaug os, ces nws poob ces tsis tau yuav ces nws noj peb cov tshuaj ntawm no ces ua rau nws muaj tom qab no nws thiaj li tau tus me nyuam ab uas puag ta nws puag puag ntawd yom. Ib lub li cas suab lauj yom, yog koj nug li koj mas kuv tsis paub hais nqi os, yus yuav tsum hais tus mob hais tias yog mob li no mas hais xus tshuaj mas thiaj paub hais nqi na. Tus ntawm no nws mob cancer yom, nws mob cancer na. Nws mob uas cancer rau ntawm uas nws lub kab phob na yom. Nws twb mob txog lais nyab thib plaub los lawv yeej sau cov ntawv tso ntawm no yom. Ces ua rau plaub hau do tag li no tab sis nws noj peb cov tshuaj ntawm no kuj pab tau nws rov qab zoo los li no, ua rau plaub hau kuj pib tuaj tsawv tsawv li no thiab na. Xus ntawm no na, nws yog xus kho rau cov neeg uas mob cancer yom, cov tib neeg mob cancer los yog lawv hu tias mob mab lees no na yom. Mob mab lees ces txawm nej yuav mob rau qhov chaw twg los yeej siv noj tib xus tshuaj ntawm no xwb os. Noj xus no ces yeej pab tau na. Muaj ib tug niam tij nyob pem Xa Nwam nws mob qog noj ntshav tuaj kho nyob Nyab Laj, lawv tsis kam kho es nej puas muaj tshuaj kho tau niam laus? Peb muaj cov tshuaj kho tau yom, yog tias mob qog noj ntshav no nej mus kho nraum Nyab Laj los yog nej kho tej hoo mus lav no lawv tsis kam kho. Tab sis nej txhob ua siab deb yom, nej tuaj ntawm peb lub tuam txhab ntawm no peb kam kho cov neeg mob qog noj ntshav yam li koj tus niam tij ntawd yom. Cov ntawm no nws puav leej yog cov neeg muaj mob nkaus uas lawv noj tshuaj zoo xwb na. Tus ntawm no nws yog ib tug neeg nws mob uas tus kab siab npis na, nws mob tus kab siab npis na, tus no na. Tus ntawm no kuj yog nws lub ntsej muag tawm pob xwb thiab yom, cov tawm pob. Kuv muaj 18 xyoo tab sis kuv tsis kho, kuv nyeem tsis tau koj qhov ntawd li os nraug Hmoob Xyooj yom, koj hais tias kuv muaj 18 xyoo tab sis kuv tsis kho no, xyov koj tias koj tsis qoos los yog koj tsis kho los dab tsi no na, kuv nyeem tsis tau li, koj rov qab sau dua tuaj na. Koj hais tias koj tsis khov no, puas yog koj sau tias koj muaj 18 xyoo tab sis koj tsis khov no na? Los yog koj sau hais li cas, koj sau kom meej meej kuv thiaj paub yog koj hais li cas yom. Es yog yus tsis coj khaub ncaws li lawm es yus tus kheej zoo li txiv neej lawm ne? Os, Malia yom, cov neeg mob qog li no yom, peb yeej kho tau na. Yog tias yus tsis coj khaub ncaws, yus cia li zoo li txiv neej no mas nws muaj ntau yam teeb meem tshwm sim rau yus os. Ib qho nws kuj xws ib yam li os, tej thaum yog tias koj tsis tau mus kuaj hoo maum seb zoo li cas, tab sis ib yam cov neeg yog tias yus tsis coj khaub ncaws yus cia li tsis zoo, yus cia li zoo ib yam li txiv neej no mas nws ua rau yus tej nqaij tawv mas nws muaj tej niag dub dub, yog tias koj ua li koj ntev ntev mas nws muaj tej niag dub dub tawm tuaj ntawm yus tej ntsej muag tej caj npab zoo ib yam yus hiav tab nws tsis yog hiav, nws tawm zoo nkaus quav hnav thiab. Tsis tas li ntawd los nws muaj kaj rau yus mob kob npaub na yom, yus mob kob npaub rau yus lub tsev me nyuam thiab nws muaj ntau ntau yam txaus ntshai na, yog zoo li koj na yom. Tab sis peb muaj cov tshuaj noj kom yus coj khaub ncaws pom ka tib thiab, kuj muaj chaw kuaj thiab yom, saib koj nyob rau qhov twg os. Yog tias koj zoo li koj no los koj kuj tuaj kuaj ntawm peb no, seb uas kuaj kiag seb nws yog zoo li cas yom, peb muaj qhov chaw kuaj thiab, peb kuj muaj tshuaj kho thiab na, es kuv nyob rau hauv Vias no xwb os. Cov neeg uas txoj hlab ntsha txhaws no ntawm no na yom, เส้นเลือดสมองตีบ no na, cov neeg uas nws txoj hlab uas ntshav saum taub hau no na, nws txhaws na. Thiab cov neeg uas txoj hlab plawv muaj muaj roj na yom, muaj roj nws txhaws ib yam no ces yus pw, yus ua pa nyuaj nyuaj los yog tias tej tus nws pw nws pheej tsim tsim los no na. Kuv cia li muab qa thiab ntej. Yog li muab koj tus xov tooj rau kuv, muab rau lawv hu koj, nej leej twg los. Kuv tus xov tooj tau kawg mas yom, 0307 037703784, 030770374 yom. Koj sau seb koj sau puas yeej yom, yog koj sau tsis yeej los koj saib hauv kuv tus fev no kuv yeej tso tas li yom. Es yog mob koob npaub rau saum taub hau kho puas zoo mas? Koob npaub rau saum taub hau los yeej kho zoo yom, yeej muaj cov tshuaj kho zoo thiab na. Ho daim duab ntawm no xws li nws yog ib tug nkauj nplog yom, nws yog nplog nyob rau pem Xais Nyab os tus no na. Nws mob mab lees na, nws mob mab lees ntshav dawb yom, nws mob txog lais nyab thib peb hav thib plaub tus no mas nws, tam sim no nws zoo lawm, nws noj peb cov tshuaj nws zoo ces nws yeej tuaj nyob rau ntawm peb lub tuam txhab no thiab. Yog tias leej twg xav pom nws ces nej tuaj ntawm no yom. Yog tias nej mus tim peb tuam txhab ces yeej pom nws txhua txhua hnub na, nej xav pom nws xav paub nws nrog nws tham hais lus thiab duab los yeej tau na. Ho tus no los kuj ib yam thiab yom, tus ntawm no nws mob pab doos qhob na tus no na. Nws mob pab doos qhob, nws noj peb cov tshuaj no nws kuj zoo thiab. Thaum nws tseem mob mob mas ua rau nws tej yas tes thiab tej niag yas taw tej niag hauv caug no nws o o, tab sis thaum nws zoo ces nws kuj ua ib tug zoo nraug li no, nws kuj txawv, nws kuj tsis yog tus neeg thaum mob thiab yom. Ho xws ib yam li xuv ntawm no yom, xuv ntawm no yog uas xuv noj pab. Tus nqi yog li cas? Nraug Zab, Nraug Zab, Nraug Zab yom, koj nug li koj es kuv tsis paub teb koj. Ib yam tshuaj no mas nws muaj nws tus nqi ces koj hais tias xuv tshuaj kho tus mob li no es tus nqi li cas, koj yuav tsum nug li no kuv thiaj paub teb koj. Yog tias koj cia li nug tias tus nqi li cas no ces cov tshuaj no nyias muaj nyias nqi ces kuv tsis paub teb koj yom. Ho xws li xuv ntawm no nws kuj yog ib xuv uas noj pab rau kom uas cov txiv neej uas thiaj li tias nws hais lo lus tsis tshua zoo na yom, tsis tshua zoo nkauj heev na, thiaj li tias cov txiv neej nws tus kwv na yom tsis tshua muaj zog heev, nws tsis tshua ua tau hauj lwm zoo na, ces noj xuv ntawm no mus pab rau kom nws tus kwv muaj zog thiab ua tau hauj lwm zoo na, es poj niam thiaj li nquag. Koj yog a cas los? Kuv tsis yog a cas os, kuv tsis yog a cas tab sis kuv yog ib tug tuam theem ntawm uas peb lub tuam txhab no thiab yom. Peb ua tuam theem ces lawv yeej, cov tsis paub los lawv yeej qhia tib si na, lawv yeej muaj qhia, muaj kawm tas li yom. Es puas muaj cov kho ntshav qab zib? Muaj los mas, muaj cov kho ntshav qab zib yom. Cov kho ntshav qab zib muaj, puag ta kuv twb nyuam qhuav muab xaim los rau peb saib ntawd tab sis ib pliag no kuv mam rov qab xaim khwv mus rau peb saib. Cov neeg mob ntshav qab zib lawv noj tshuaj zoo yom. Quav dev, quav deev. Ub, nraug Hmoob Xyooj koj hais tias quav deev, quav deev kwj no, koj sau tias quav dev lwj no, koj sau tias quav deev kwj yom. Koj twb sau ntawv Hmoob tsis raug li os, kuv nyeem tsis tau koj cov ntawv li os, thiab kuv tsis xav nyeem tej lo lus phem phem no, yog kuv nyeem ces zoo yam yog kuv cem koj. Kho mob koob npaub na. Muaj kawg mas, kuv twb nyuam qhuav hais los tias muaj cov kho mob koob npaub yom. Ho xws yam li qhov ntawm no nws ua ib qho video yom, nws yog uas ib tug yawm txiv Hmoob nws nyob rau sab uas Xiav Khuam yom, nws mob pab doos qhob na, nws mob yas tes yas taw ces nws noj cov tshuaj ntawm no ua rau nws zoo lawm ces nws thiaj los ua qhov video ntawm no cia kuv mam li muab tso rau peb sawv daws tau saib ua ke hauv no yom. Kom cov uas thiaj li tias nws pom lawm los kuj zoo, tab sis cov nws tsis tau pom los nej los nrog peb saib ua ke ntawm no na. Los na, yog leej twg los saib hauv no ces pab kom like kom share na, tsis yog peb lam dag, nws yeej muaj thiab thiab, yeej muaj cov neeg noj zoo coob tus. Tej co peb kuj thaij ua video, tej co peb kuj thaij ua duab yom. Tab sis mas ib yam li tias kuv hais ncaj tias ib txhia neeg yom, nyob zoo rau tus niam laus Maiv Nyiaj Muas yom, kuv kuj tseem nco qab tau koj na. Kuv yuav los hais peb los tias ib txhob rawm maj tos tus yawm txiv no nws hais tas tso yom, es cia kuv mam li hais nej thiaj li hnov nws cov lus na. Laij xwb tshuaj zoo mob koj npaub nyiaj rau cas. Siab ntev na cov phooj ywg, nej txhob rawm maj tawm mus yom, kuv tseem yuav los nrog nej tham ob peb lo lus thaum kawg no na. Niam laus, koj puas siv WhatsApp? Kuv siv kawg os, kuv tus lej WhatsApp yog uas 02055824731, 02055824731. Muab koj cov tshuaj zoo ntshav qab zib rau kuv saib seb zoo li cas os sister. Tau kawg, ok, koj tos me os, kuv mam li, kuv muab rau koj saib yom. Qhov ntawm no nws tau kawg mus na, nws tau kawg mus ces cia uas kuv mam li los muab, kuv mam los muab rau nej saib na, nej tos yom, nej tos os. Koj tos kuv mam los muab cov tshuaj zoo mob ntshav qab zib na. Muab koj tus xov tooj rau kuv. Tau kawg yom, kuv tus xov tooj yog 02055824731 na. Los na yom, los peb tseem los sib tham, peb los peb tau los saib cov duab thiab cov neeg mob ntawd tas, kuv tseem los nrog nej tham peb los yom. Kuv rab phom lwj kas.